Hello, Melaka. Dini program add account disable fit usa pama re-editable lopon dini deep alan tokuchi lopia chimpa pima pilushi generalima request the bill polomia solution Facebook team of blue light chat lobby content lotams osnapate alan video live group lotion of projame edical general the Facebook team of light chat lobby chatana mimas blue chasing toyamas osnapatavi edical lobby of projame sao below yivi toyame below request tams osnapate long attention lobby of projame edition the fish asal jangan pian okay jangan ni matu ya page home yang lagi di page owner issue tu ya page ka content tu kone boost lalu mia pine boost anniversary pian di usa jangan tercen ni leme di usa ni jangan di macam your address register solution da add account ka disable pite Tegelo dinia page not allowed to address a solution a page pack error pite tercen tu should do jadi page pack pite la account pack pite la so usa mate ko address jangan jangan prepare tu bare solution jangan di masih diri tercen ni solution jangan di mas account quality ni ada saya lah Okay, account quality ni aja lah, jangan diponat pin ni, jangan dimas solution disable pin ni, register pin ni, jangan dimas batuk mat di thang lo miao, batuk add running lo miao, di audience banyak le batuk lo miao. Pilosi jangan request view po masalah di request view main pin ni deh, di usah jangan piama beli miao reactive pian lo male, diponat pin aja jangan Facebook team ni belum content lo jangan piatana phishing to male usna piat jangan piatame. Jangan di Facebook team ni content lo dah solution, jangan account itu two factor kami macam di ID banyak tiang di ID tina osara di nasa lina zat khar upload pide tercetu osara nai we tercetu osara nai chopen khar upload pide di osara channel lo bile tai nai tompen khar upload pide ga di green tick mark soi pya ra di bona pide khebi channel di Facebook tin content lo ayan lwe pure pi di pyadana phishing ya la khana le ne phishing pide ba tu lo pyam soi nai we atwin dama mo ne di nai 6 bet atwin nai 3 bet atwin ma channel di add account disable pide osara pyama re-activate lo pide okay Edi process channel testing chin the blow toya mas usna pati ediga thai channel program okay channel di pon phit la bi takelo di desktop so di pon takelo di phone the mai solution di phone ma tache chi be na question mark shi le ba no channel di desktop ma solution channel di ne question mark shi me da le channel tache ni me okay da le ni channel di pon the problem channel ma sport team so pola no channel ma contest sport so pola me channel di aw ma so channel ma chi ma sai contest sport team so pola channel di usa nei to le ya le di usa ko nei to le ya la no channel di usa nei to pya me Okay, di pon phit to ke de channel di mo ta chen ni ma yue bi to lo ya channel sa be account update phit la lo channel sa di add account phit to channel channel add account che yue to me relation di ma ta chen ni bi ma channel di ma my add account is disable so ta chen ni to ba bi lo shin lo channel di aw na ma di contact spot so po lan da le channel ta chen ni ya ba me okay ta chen ni bi channel di ma so email na chat lo mla da ma hoi di yo chat lo mla di yo chat da po bi asin bi ba di ta sin pian twa ni show da ma channel di yo san ta chat lo me Pilosin jangan di ma Gmail theme pin jangan di ma phone number thaya ma ba di phone number ka ro jangan phone number thela me tanya ko shi tanya ni ko shi khong na okay jangan sa thela me pilosin jangan di ma sa ba sa thaya ma jangan chat pya bi ma jangan di ma ba no okay hi Facebook di ma my add account is registered I want to reopen I want to run my add account I want to reopen my add account please do channel salai melo ni na chin ni yo tni ko pu mi da chin ni ya di adan yi bi to ba pi lo shin channel ni ma so channel add id to che yi bi to ba okay di a lo yi bi to lo shin channel ni ma so yin di also channel screenshot che swe ba screenshot swe bi channel ni ma attach file lo ma ba no channel ta kha re lo pya pi to ba me da channel to channel le ba bi video lo ya channel di ne sat na chaw lo melo ne ne le main to phit lai ba tni ko ne ko mi la phun chin ni ya so ko le Alam channel page ma channel live lo bi channel prepare pi tha author share channel di pon san lo bi ma alam asin pi toy channel live lo ane ne screenshot swe bi channel page ma tin ha pi lo share channel YouTube channel ma tin ha pi lo share era to chin nai ba le okay di pon san phit to khip bi channel ma start chat so po la di start chat channel ta chen ni lai yin 3 minute song ya shi le 5 minute song ya shi ai to channel start chat lo channel ta chen ni lai ba me di pon san ni lai so channel to start chat point la bi solution start channel di issue channel lo lo le ku ku ne channel phishing to lo ya yi ba no ma khana lai sang pe me di ma aku se routine phit ne channel di ma se routine phit ma channel di le ya ma di messenger ne ya yaw lai ba contact with ga favorite people ma okay da chin ni me တကယ်လို့လူကြီးမျိုး page မှာအကြောင်းအမျိုးမျိုးတွေဖြည့်ပြဿနာဖြည့်ရှင်းအခက်အခဲဖြစ်တဲ့ဘာညာဆိုရင်ကျွန်တော် contact လုပ်ပြီးမေးမြန်းနိုင်ပါတယ်တကယ်လို့ဒီ
မဖြစ်ရှင်းတက်ပနဲ့ဒီဘန်ပြတော့ဖြစ်ရှင်းလိုက်လို့ရှိလို့ရှိရင်တော့ ID fail ဖြစ်သွားခဲ့တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါမှမဟုတ်ရက်ပေါင်း30အတွင်းမှာကျွန်တော်ပြန်မလုပ်ဖို့မနိုင်ခဲ့ဘူးဆိုလို့ရှိရင် page က totally issue ဖြစ်တယ် permanently registered ဖြစ်သွားခဲ့ပြောမစင်ကျွန်တော်ဒီမလို့တက်ပဲ request တပြီးပို့လိုက်တာတော့ဒါမှမဟုတ် ID fail လို့နှိပ်ပြီးကျွန်တော် ID ဘာညာပို့လို့ရှိရင်လည်းမလို့တက်ပဲတော့ပို့လို့ရှိရင်ဘယ်လိုဖြစ်လဲဒီ ID fail ဖြစ်လို့ရှိရင်တော့ရက်ပေါင်း30ကျော်ကြာတယ်ID fail မဖြစ်ဘဲနဲ့ဒီရင်ကြံခဲ့တဲ့ရက်ပေါင်း30ပုံခဲ့တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လိုဖြစ်မလဲဆို permanently registered ဖြစ်တော့အဲ့လို permanently registered ဖြစ်တော့ခင်ရင်တော့အရင်အခက်အခဲဖြစ်တဲ့အဲ့အတွက်တခုတော့သတိထားပါနော် okay ကျွန်တော်ဒီမှာဆိုရင်တစ်ချက်အခုနဲ့စာတော့ကျွန်တော်တစ်ချက်ပြန်ပို့လိုက်ပါမယ်နော်ဒီညနေပိုင်း internet နည်းနည်းနှီးကွင်းမှုဖြစ်တယ်ကျွန်တော်ဆို wifi နည်းနည်း down ညနေပိုင်းဆိုရင်နော်များသောအားဖြင့်ကျွန်တော်ဒီနေ့လယ်လောက်မှာကျွန်တော်လက်ချစ်ထိုင်တဲ့ဘာညာရှိရမလို့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်အားလုံးကျွန်တော်ပြောပြရချင်းဖြစ်ပါတယ်တခုပေါ့နော်ကျွန်တော် okay ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်yes ပေါ့နော်ဟုတ်တယ်ဆိုတော့အကြောင်းကျွန်တော်ပို့လိုက်တယ်ညလုံးနည်းနည်းမွေ okay thank you so much for waiting for I hope you are having a nice day and for you ပြထားမယ် okay ကျွန်တော်ဒီပုံစံလုပ်ပြီးလက်ချက်လုပ်ပြီးသွားမယ်ပြီးလို့ရှိရင်သူတို့ကျွန်တော်အများကြီးဖြေစားလို့ကျွန်တော်ဒီဥစ္စာပို့လိုက်ပြီဆိုကျွန်တော်အခုနကကျွန်တော်ဒီစာရေးတဲ့ဥစ္စာဒီဥစ္စာပဲကျွန်တော်ရေးပြီးထည့်မယ်ဒီဥစ္စာပဲရေးပြီးထည့်လိုက်ပါနော် okay ကျွန်တော်ဒီမှာထည့်ပြီးတော့ဆိုကျွန်တော်ဒီမှာစာလာမယ်လောလောဆယ်ခဏစောင့်ပြီးလိုက်ပါသူကျွန်တော်စာပြန်လာမှာပေါ့နော်ခဏလေးစောင့်ပေးပါဒါပေမဲ့အချိန်အပြည့်နည်းနည်းကြာပါနော်ဒီနေ့မှာကျွန်တော်စကားတစ်ချောင်းအကြောင်းလေးနည်းနည်းပြောတော့မှာပေါ့နော်တကယ်လို့လူကြီးမီတို့ page မှာ page ကိုအနီးဖြစ်စေ order ဖြစ်စေ error တစ်ခုတက်တယ်ဖြစ်စေအကြောင်းရင်းကြောင့်တစ်ခုဖြစ်စေကျွန်တော်တို့ contact လုပ်မှာဒီအပေါ်မှာကျွန်တော်ရဲ့ Viber number ရှိ Viber number ကျွန်တော် contact လုပ်မြင်မြင်နိုင်ပါတယ်တကယ်လို့ service add လုပ်ချင်တယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့မှာ service add လုပ်လို့ရတယ် Zeno 2000ကျွန်တော်လုပ်ပေးပါတယ်နော်okay ပြဒါနည်းနည်းကြာနေတယ်ပြနော်လူကြီးမီတို့အတွက်စောင့်ရတဲ့အရင်အချိန်ဟိုလာဖြစ်တော့အချိန်ပို့တော့နေမှာဘာလို့လဲကျွန်တော် skip လည်းမလုပ်ချင်တချို့ကျွန်တော်ပြောတာမှာဒီ skip လုပ်လို့ရှိရင်အကောကဒီတမျိုးလို့တော့ထင်တယ်ဘာညာဆိုပြီးပြောချင်အဲကြောင့်ကျွန်တော် skip မလုပ်မဒါလိုက်လုပ်တော့ပါတော့ဒါပေမဲ့ live stream ကျွန်တော်မလုပ်ဘူးဒါပေမဲ့တစ်ခါတည်းကျွန်တော် live stream လုပ်နေလို့ရှိတယ် okay ကျွန်တော်ဆက်တာ internet နေလို့ပဲနေမဒီပုံစံဖြစ်လာဒီဥစ္စာကျွန်တော် continue ကျွန်တော်မနေ့ချက်မှကျွန်တော် continue လုပ်သွားရင်ကောင်းမယ်နေမဒီ Facebook supporting မယ်နော် okay ကျွန်တော်ဒီနေ့ဒီလောက်ပါပဲကျွန်တော်ရက်လိုက်ပါမယ်အားလုံးလူတိုင်းသိပြီပါနော်လက်စင်ကျွန်တော် Facebook team နဲ့ဘယ်လို contact လုပ်ရတာပါနော်သူ Facebook team ကကျွန်တော်ဒီမှာစာလာတယ်ပါနော် okay ကျွန်တော်ဒီမှာစင်စာတစ်ခုလာတယ် you have to register at account correct yes right one yes မှာဒီလောက်လေးပဲကျွန်တော်တို့ yes ဖြေထားလိုက်ပါသူတို့တကယ် screenshot ဘာညာတောင်းလို့ရှိရင်ကျွန်တော် screenshot ဘာညာဆွဲပြီးပို့ပြလိုက်ပါတခါကြိုတင်မဆွဲထားပို့ပြီးအဆင်ပြေပါဘောနော်ဒီမှာစာလာပြီ okayဒီနေ့ဒီလောက်ပဲအားလုံးကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်အဓိကကျွန်တော်ဒီ Facebook team နဲ့ဘယ်လို contact လုပ်ပြီးဘယ်လိုစကားပြောအောင်ဘယ်လိုဖြစ်ရှင်းသွားရမလဲဆိုတော့ဥစ္စာပတ်သက်ကျွန်တော်ပြပြဖြစ်ပါတယ်ပြီးလို့ရှိရင်ဒီဥစ္စာပတ်သက်ပြီးလို့ရှိရင်သူကကျွန်တော်ပြောလိမ့်မယ်သူကဘယ်နည်းဆောင်ပါသူကပြောမှာတကယ်သူ2ရက်3ရက်ဒီဆောင်ပါဘာညာပြောကျွန်တော်ဒီနေ့မှာကျွန်တော်နည်းနည်းကျွန်တော်ဥစ္စာ I want to run my ad please fast အဲ့လိုပြောလို့ရှိရင်သူကနည်းနည်းပုံမြန်ဆန်ကျွန်တော်လုပ်ပြရပါမယ် okay ကျွန်တော်ဒီမှာကြည့်မယ်ဆို is with integrity is the way some meta allow to me hell okay ဒီနေ့ဒီလောက်အားလုံးကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဒီ content ကျွန်တော်အသေးစိတ်လုပ်ပြီးကျွန်တော် check လုပ်တော့မှာနော်ဘာလို့ဆိုရင် privacy ရှိတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တချို့ဥစ္စာကျွန်တော်ပြောပြအခက်အခဲရှိရတယ်နော် okay done